Au via taura tale na tiki ni gauna oqo meu kidavaki kemuni na turaga kei na marama o ni yaco rawa mai na noda soqoni ena bogi nikua. Vinaka vakalevu na nomuni tiko rawa. Au kila ni sega ni ka rawarawa baleta ni rui veiyawaki na vanua eda dui tu kina. Koro ni cakacaka, na koro levu oqo. Ni rawa vei kemuni mo ni vakatulewa me biu vakatikitiki na veioga kece dau qaravi ena bogi. O ni tiko eke, au vakabauta na veiwekani, me sega ni guilecavi keda tale ga na Kalou ni vakayacora na nona lewa. Edaidai sa na ikava tiko ni bogi ni noda soqoni. Kevaka eda taura na gauna meda semasema vata na veika lailai eda sa vulica oti, au sega ni vakatitiqataka na noda raica na kena rarama ni veika e vakaraitaka tu na vosa ni Kalou. Ena bogi nikua eda na sema na itukutuku oya ena noda vulica na ulutaga, o koya na vosa ena ikarua ni nona rairai mai. Ni bera ni da rogoca na ulutaga oqo, au sureti kemuni meda bobo ena noda masu. Tamai keimami mai lomalagi, keimami tiko saka tale na luvemuni e matamuni. Na neimami gadreva me rogoca na domomuni mai na nomuni vosa. Keimami gadreva tale ga na veituberi kei na veivakararamataki ni qasenivuli levu, na Yalo Tabu. Me vukei keimami me keimami rogoca na vosa ka katona, me vakararamataka na neimami bula, me keimami rawa ni vakarautaka kina na gauna talei sa roro mai na nomuni basika. Ni yalovinaka ni vakalougatataka na itukutuku ena bogi edaidai kei na nodra bula na lewe ni lotu kei keimami kece ga. Keimami masu tiko ena yaca i Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Kevaka me a noda vulagi tiko ena bogi edaidai e dua na dauveitaba, qai kaya vei keda, au via taura e dua na kemuni taba raraba. Sa qai mani vakayacora vaka kina, sa oti na nona veitaba. Sa qai kaya vei keda ni tiko kece eke ena bogi ni mataka. Ni o ni na yaco mai, au na yaduataki kemuni ena ilavelave ni taba oqo. Ia, da sa lesu i vale, da lai lesu mai ena kena bogi ni mataka. Sa qai yaduataki keda ena ilavelave. O taura cake na nomu itaba levu oqo. O ni rawa ni tukuna vei au o cei ena loma ni iyaloyalo oya, baleta ni tiko kina na keda iyaloyalo kece. O ratou na dau qarava na misini mai muri, na nomuni talatala, o yau, kei ira tale na wekada era tiko rawa. O cei na kena iyaloyalo o na via raica duadua e liu? Au na tukuna vei kemuni, na kemu iyaloyalo ga. Me vaka niu na vosa tiko vei kemuni ena bogi edaidai, ena inuinui ni lotu vaKarisito, na rairai tale mai vakarua nei Karisito, au nanuma kina meu tekivutaka vei kemuni na noda veitalanoa ena noqu via vakaraitaka vei kemuni e dua na parofisai e tiko ena loma ni Veiyalayalati Makawa ka vakaraitaka tu e dua na parofita lailai ena ka ena yaco ena loma ni lotu vaKarisito. Dina ga, na gauna ya se bera na lotu vaKarisito. Qai lai tekivu na lotu vaKarisito ena Veiyalayalati Vou. Ia, e qai mai tekivu ga ya baleta ni sa basika mai kina o Jisu. Ia sega ni dua na kena duidui ni lotu mai na Veiyalayalati Makawa ki na Veiyalayalati Vou. Na vuna ga e mai vakatokai kina na Veiyalayalati Vou me lotu vaKarisito, baleta ni sa mai tauyavu tale vei Karisito, o koya e kaya vei Pita, ena dela ni vatu oqo au na tauyavutaka kina na noqu isoqosoqo lewe ni lotu. Ia sa vinaka meu wilika mada vei kemuni na parofisai oqo. O ni na kunea tiko ena ivola ni Emosi, na kena wase 5, na tikina e 18 kei 19. Ni rogoca vinaka. Qo na ka e kaya. E ca vei kemudou sa gadreva me yaco na siga i Jiova. Vosa tiko qo na ka e baleta na siga i Jiova. O ni kila na gauna e vakatokai tiko me siga i Jiova? Ena iVolatabu e rua tiko na iwasewase ni siga. Na noda siga kei na siga i Jiova. Na isema se tadrua, o koya e wasei rau na rua na iwasewase ni siga se gauna oqo, na sogo ni katuba ni loloma. E sa qai macala kina ni siga i Jiova e tekivu ena gauna sa sogo kina na katuba ni loloma, e okati tiko kina na lako vakarua tale mai ni noda Turaga o Jisu Karisito. E vosa tiko na parofita ena tikina oqo, e kaya o koya, e ca vei kemudou na sa gadreva me yaco na siga i Jiova. Tukuna o koya, e dua na leqa tiko vei kemudou na via waraka tiko na ka me baleta na lako vakarua mai nei Jisu, e dua na leqa tiko vei kemudou. Sa qai taroga o keda, baleta ni o keda eda waraka tiko na tikina oqo. Sa qai taroga vaqo, na leqa cava? A qai kaya na kena ikuri na parofita ena tikina oqo, e vaka tale vei na kena yaga vei kemudou na siga i Jiova? Sa butobuto ka sega ni rarama. Ni sa yaco mai na siga i Jiova, qai siga ca vei kemudou, ni siga butobuto. Dou sega ni taleitaka. E via lasa na ka oya. Baleta ni kaya mai na tikina e cake, o kemudou dou sa gadreva. E kilai vakacava na noda gadreva na siga i Jiova? Tara na kena valenilotu. Lako na kena soqo. Caka na kena masumasu. Da dau masulaka tiko kina, Turaga, yalovinaka ni vakayacora na nomuni matanitu. Totolo nomuni rairai mai. Da solia na kena ilavo. Da sa qai maroroya tiko na ka e vakabauti ena vuku ni ka e baleta na vakabauta ni nona basika mai na Turaga ena dua na gauna me mai kauti keda ena dua na vanua e vinaka cake. Ia ni sa yaco mai na gauna oya, qai gauna ca. A qai tomana na nona itukutuku na parofita, qai kaya, baleta ni gauna ca dou qai besetaka. Qai kaya o koya, sa vaka na tamata sa drotaka na laione, ka sa tavaki koya e dua na pera, se curu i vale ka ravita na lalaga ena ligana, ka sa kati koya e dua na gata. Ni taura na iyaloyalo ya. A lako tu o koya ena nona sala, sa qai sotava e dua na laione, qai dro. Dro vakibula. Qai vakababa mai matana e dua na pera, na bea. Qai vuki vakatikitiki, qai gutuwa e nodratou. Ni sa curu ena matanikatuba ena levu ni nona rere, qai lai ravita yani na lalaga, qai katia na gata. Ni kila na ibalebale ni ka e kaya tiko na parofita. Na ivakasala oqo e solia vei ira era dau gadreva na siga i Jiova, na siga oya ena siga ena kata kina na gata. Baleta na cava? Baleta na lewe vuqa vei ira na lotu vaKarisito, ena siga ca vei ira ni ra sega tu ni vakarau. Au via taroga na taro oqo ena bogi nikua, ena itekivu ni noda soqoni oqo. Baleta niu kila tiko ni noda vanua mai Viti, kei keda kece ga na lewena, e vanua lotu vaKarisito. Eda sa vakarau tu na ka me baleta na lesu mai nei Karisito. Na vuna e rui bibi kina, baleta ni vosa ni yalayala ni lako vakarua mai, o Jisu sara ga vakataki koya e kaya. Rogoca na ka e tukuna o koya ena Joni wase 14. Me kakua ni rarawa na lomamudou. Dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale nei Tamaqu. Kevaka sa sega, au sa tukuna vei kemudou, ni kau sa lako ka vakarautaka na tikina me nomudou. Ia, kevaka kau sa lako ka vakarautaka na tikina me nomudou, rogoca na ka e tukuna o koya. Au na lako tale mai. Oya na vosa ni yalayala. Koya na vuna au kaya kina, eda sa vakarau tu. O koya e yalataka ni na lesu tale mai. Ia na taro e rawa ni da taroga ena bogi nikua, e vakaevei? E rawa li ni cala se lasu na vosa ni yalayala nei Jisu, ni Kalou? Au a tu cake tu, tu cake tagitagi tu ena yasa i tamaqu, noqu itubutubu turaga. Au sa yabaki 14 ena koronivuli mai Fulton, mai na tikina vakaturaga o Namalata, na yasana vakaturaga o Tailevu. Drodro vakayauyau tu na wai ni mataqu. Kila na gauna oya, 60 vakacaca na yabaki sa oti. Na itabagone e tiko na yabaki 14, 15, 16. Se vakararavi ga vakalevu vei tamana kei tinana. Sega ni vaka nikua. Ia, sa qiri mai na lali. Era sa curu na vo ni gonevuli, na koronivuli, na chapel. Au sa bolea tu ena lomaqu, veitalia ga totogi se cava e yaco. Au sa waraka tu ga me tukuna na noqu itubutubu, daru sa lako vata. Au tagi tu niu sega ni vinakata me biuti au. Sa wawa tiko ena mataka ni siga Lotulevu oqo, Vukelulu oqo, me waraka na basi me vodo kina, me lako cake i Wainibuka. Sa raica na levu ni noqu tagi, sa qai kaya vei au, raica, kua ni tagi. Dua na ka au via vakaraitaka vei iko. Au na lako cake oqo, siga Sade, au na kauti ira mai e lewe 10 vakacaca na vakailesilesi. Na gauna ya, e qarava tu kina o koya e tolu na tabacakacaka. Tolu na yasana vakaturaga. Yasana vakaturaga o Tailevu, na yasana vakaturaga o Ra, na yasana vakaturaga o Naitasiri. Lewe 10 vakacaca na italatala era tu ena rukuna. Sa qai tukuna o koya, au na kauti ira mai. La salavata mai kei na neimami mataiva, keimami na mai kelia na delana e tu oqo me tara kina na chapel vou. Oqo na vanua sa dabe tu kina na chapel nikua mai Fulton. Keimami na tiko ena siga Sade. Cegu vakadua na tagi. Ia ni kila na ka meu kaya vei kemuni. Na tamaqu sega ni vakayacora na vosa ni yalayala. Ni dua e yalataka e dua na ka qai sega ni vakayacora, e lasu. Ia vakacava na Kalou? E yalataka o koya ni na lesu mai. E lasu li? Rogoca meu wilika vei kemuni na ka e vakaraitaka vei keda na iVola Tabu. Ena Tiko Voli mai na Lekutu wase 23, tikina e 19. Sa sega ni tamata na Kalou me mai vosa lasu ko koya, se luve ni tamata me mai veivutuni. Sa kaya li ko koya ka na sega ni cakava? Se sa vosa li ko koya ka na sega ni vakayacora? Na noqu itubutubu turaga, na turaga dau vosa dina, au kila tiko mai na gauna au gone kina me yacova na gauna keirau veibiu vakadua kina. E dau vosa dina, ia na cava na vuna? E sega kina ni lomadei me ciqoma na nona vosa ni yalayala. E yaco kina me lasutaki au. Sa raica na ka e tukuna na iVola Tabu, na kedrau duidui. Na vosa ni yalayala ni dua na tamata me vakataki tamaqu, kei na vosa ni yalayala ni Kalou, baleta o koya e tamata. Oya na Kalou. Me yacova mai na siga nikua e sega ga ni se vakayacori na vosa ni yalayala oya. Baleta ni a cavuta o koya ena yakavi, na mataka ni siga Vukelulu. Na mataka caca ni siga Vakarau. Au sa vodo vata cake kei ira kece na gonevuli mai Fulton me keimami lai buluti koya ena koro mai Naqia mai Wainibuka. Sa mate. Ke yalataka e dua na ka vei keda na Turaga o Jisu Karisito, kena ivola e tu oqo. Sinai tu na vosa ni yalayala. Ni kila na ka au rawa ni kaya vei kemuni, na yalowai ga e sega ni kauwaitaka. Meda via lai kauwaitaka tu na veika vakayago eso, eda qai guilecava. Meda kauwaitaka na ka e yalataka na Kalou. O koya e lewai lomalagi, e lewai vuravura tale ga. Sega ni rawa vakadua ni cala. Sa vinaka, au sa nanuma ena tiki ni gauna oqo meda tekivu raica mada na veika eso e baleta na lako vuravura mai nei Jisu. Ena vakaevei na kena ivakarau ni nona lako tale mai o Jisu me vaka na nona vosa ni yalayala? Au via kauti kemuni kina oqo ena Veiyalayalati Vou, ena ka e vola na vuniwai ko Luke, na iVola i Cakacaka na kena wase 1. Au na tekivu wilika mai na tikina e 9. Oqo na ka e kaya. Ni nanuma tiko oqo, na ika50 ni siga mai na siga ni tucake. A tucake na Turaga o Jisu ena mataka caca ni imatai ni siga ni wiki mai na nona ibulubulu. Sa oti e 50 na siga na nona mai tiko voli na kedratou maliwa na tisaipeli kei na kedra maliwa na tamata, ka vakatavuvuli tiko, kaya na iVolatabu, ena veika ni matanitu ni Kalou. Sa qai yaco mai na gauna, ena ika50 ni siga oqo, sa qai vosa tiko vei iratou na tisaipeli ena nona iotioti ni vosa. Sa qai kauti iratou cake na ulunivanua ni veiolive. Qai kaya vei keda na iVolatabu, ia ni sa tukuna oti na veika oqo ko koya, sa qai kau cake. Ni ra sa vakaraica tiko, sa dua na o sa tabonaki koya mai na matadra. Ia, ni ra sa rai matua ki lomalagi, ni sa lako yani ko koya, raica e lewe rua na tamata sa tu voleka vei ira, rau sa vakaisulu ena isulu vulavula. Rau sa kaya, o rau na lewe rua oqo na agilosi. Ni kila na veiwekani, era sega ni dau yawa na dau veiqaravi vakalomalagi vei ira tamata ni Kalou. Era dau volekati ira. Na vosa ni yalayala ni Kalou e kaya tu na ka ya, na agilosi i Jiova sa tiko vakavolivoliti cei? Ira era sa rerevaki koya ka sa vakabulai ira. Ratou rai tu oqo. Ratou irova tu na maliwa. Ni sa lako cake na Turaga me yacova na gauna e yali yani kina ena matadratou, ena kena sa ubi koya na o e mai kauti koya. Rau sa tu na lewe rua oqo. Qo na ka e rau kaya. Ia ni ra sa rai matua ki lomalagi, ni sa lako yani ko koya, raica e lewe rua na tamata e rau sa tu voleka vei ira, e rau vakaisulu ena isulu vulavula, e rau sa kaya, o Jisu oqo, o koya sa kau tani cake vei kemudou ki lomalagi. Ni kila na tikina oqo e tekivu vaqo. Kemudou na kai Kalili, dou sa tu ka rai matua ki lomalagi ena vuku ni cava? O Jisu oqo o koya sa kau tani cake vei kemudou i lomalagi. Rogoca na kena isema, rau kaya na agilosi, o rau na italai ni Turaga dau vosa dina. E rau na dau vakauta tale ga, era na dau vakauta tale ga na ka dina ena veigauna taucoko. Cava e rau kaya? Ena lako tale mai vakakina. Na kena ibalebale oya me macala tiko vei keda. E rau via mai vakadeitaka na lewe rua oqo na italai mai lomalagi ni vakarau ni veika kece e yaco vei Jisu ena gauna e biuta kina na vuravura oqo me lako cake i lomalagi. Ena gauna ena lesu mai kina o koya, ena vaka sara ga ya na veika kece ena yaco. E va na ka e vakaraitaka vei keda vakamatata na iVola Tabu ni a yaco ena gauna ni nona kau cake. Na imatai, e a kau cake ena yagona vakatamata. Ena vosa vakaperitania, oqo na ka e kaya, King James Version. This same Jesus. O Jisu oqo. E rau dusi, e rau kaya, o koya oqori dou sa raica. O koya oqori ena ivakarau ga ni ituvaki ni nona lako cake, ena vaka kina nona lesu mai. Kena ibalebale ya, me matata vei keda ni nona lako tale mai na Turaga o Jisu Karisito, ena lako mai ena yago vakatamata. Sa tu voli tu ena maliwa ni lotu vaKarisito edaidai na ivakavuvuli e nanumi kina ni tekivu mai na gauna e tucake kina o Jisu mai na nona ibulubulu, sa yalo. Ena gauna sa mai lako kina o koya i lomalagi, sa lesu i lomalagi na yalo. Na lako vakarua mai e kaya tiko na iVola Tabu ni na lako mai kina na vuravura oqo, ena lako tale ga mai vuravura oqo na yalo. Udolu na tamata era sa muria tu na ivakavuvuli oqo, nikua era kaya o Jisu sa tiko oti oqo i ke. Nikua. Ia raica, na iVola Tabu e tukuna vei keda ni na lako mai o koya, ena lako mai ena yago ni tamata. Ni kila vakavinaka na italanoa ya e kunei tu oqo ena Luke na kena wase 24. Rau a cavu tu ena mataka caca ni imatai ni siga ni wiki e le rua na cauravou mai na nodrau sala mai Jerusalemi ki na koro lailai mai Emeo. Rau sa taura oti na itukutuku era mai kaya na marama era laki iro ena ibulubulu Ni sa tadola tu na ibulubulu, o Jisu sa tu cake. Kila na veika e yaco ena vuku ni nodrau veitalanoa voli na gaunisala. Qai dua na vulagi e curu ena kedrau maliwa, e rau sega tiko ni kila ni oya o Jisu. Ni rau sa yaco i vale, sa qai lai masu, ni lave na ligana, rau qai raica na waini e vako. Rau nanuma me rau qai tarai koya sa bera. Rau sega tale ni qai vakila na oca ni taubale ena 7 na maile oya. Sa lesu sara tale ga vakadodonu i Jerusalemi. Rau lai kacivi iratou kece na iapositolo. Ratou dabe vata ena dua na rumu, rau qai kaya, keirau raici koya, keirau veitalanoa vata kei koya, keitou lai dabe vata kei koya. Se yaco tiko ga na veitalanoa, qo na ka e kaya na iVola Tabu. Ia, ni ra sa vosa tiko vaka oqo, sa tu sara ena kedra maliwa ko Jisu. A ra sa kidroa ka rere sara. A ra sa vakasama ni ra sa raica e dua na yalo. Sa raica sa bau curumi iratou tale ga na tisaipeli na vakasama e tiko vei ira na tamata. Ni o Jisu na gauna sa tucake kina mai na ibulubulu sa yalo. Vosa sara na Turaga o Jisu qai kaya vei iratou, raica na ligaqu kei na yavaqu. Sa i au dina ga. Tarai au ka raica. Ni sa sega ni vakalewena se vakasuina na yalo, me vaka dou sa raica vei au. Ia ni sa vosa oti vakaoqo ko koya, sa vakaraitaka vei iratou na ligana kei na yavana. Na waini cava? Na ivako. Na yalo se dau vaqo. Me mai tiko ena kedratou maliwa, qai vakaraitaka vei iratou, ratou dabe vata ena dua na vale, ena dua na vanua, me ratou qai veitalanoa. Kaya na kena ikuri, tikina oya, na tikina e 41. Ni sa oti na nona vosa vei iratou, sa qai tarogi ira ko koya, sa dua na kakana e ke vei kemudou se segai? Sa via kana. E dau via kana na yalo. Tikina e 42. A ra sa solia vua e dua na tiki ni ika tavu ka so na qanioni tawa. Dau kana na yalo, da dau vakani ira na yalo. Raica. Me seavu vakadua mai na noda vakasama, meda kila tiko ni o Jisu Karisito ena yagona dina e a kau cake kina ki lomalagi. Sa vinaka. A lako cake na yago vakatamata. Na ikarua ni ka e kaya vei keda na iVola Tabu, me vaka eda raica mai na Cakacaka na kena wase 1, eratou a raici koya na nona kau cake. Ia, ni ratou sa tu ka rai matua ki lomalagi. Me vaka ga na ivakarau ni nona rai cake, nodra rai cake, era raici koya ni sa kau cake. Ena vaka tale ga kina na Turaga o Jisu Karisito, ena lako sobu mai, o ira era tiko e vuravura, era na raici koya. Era raici koya na nona kau cake. O ira tale ga era tiko e vuravura, era na raici koya ni na lako sobu mai. Na taro, vakacava ni sa vakarau tu mo ni raici koya? Ni sa taura na vuna, au kaya kina vei kemuni, ni na siga butobuto na siga oya vei ira na lotu vaKarisito, era qai via dro. E vei na vanua era via tovolea me ra lai vunitaki ira kina? Sega ni rawa vakadua ni dua e leve se dro tani mai na mata ni Kalou. Sega. Katolu ni ka. E a kau cake na o. E lako sobu mai e dua na o. Qai mai kauti koya. Qai tabonaki koya ena matadratou. Na lako mai ni Turaga o Jisu Karisito, me vaka erau kaya na agilosi, ena lako tale mai vakakina. E a kauti koya cake na o. Ena gauna tale ga ena lako mai kina, ena kauti koya sobu mai na o. Sa noda itavi ena bogi edaidai meda na vakadinadinataka mai na iVola Tabu ena gauna lekaleka wale ga oqo. Na kena yaco na ka oqo se sega? Na ikava ni ka. E a lako cake dina. Baleta na Turaga o Jisu sa lako dina i lomalagi. Sa yali mai na kedratou maliwa. Eratou a sala vata kaya ki na ulunivanua, ni sa oti na nodratou veivosaki, sa qai talave cake. Sa qai sala vata kei na nodratou rai cake, rai cake, me yacova na gauna e yali kina mai na matadratou. O Jisu e a kau cake dina, O Jisu ena lako dina mai. Au via kaya na ka oqo ena vuku ni wele dau tu ena keda maliwa na lewe ni lotu vaKarisito. Eda lotu. Da vakaitavi na veika ni lotu. Da matai na lagasere. Da solia na kena ilavo. Na bula vakayalo e moce. Ni nanuma tiko. Oqo na va na ka bibi e vakaraitaka vei keda na iVola Tabu ni a yaco ena gauna e lako cake kina na Turaga o Jisu. Sa vinaka. Meda sa na rai tale mada oqo ina iVola Tabu meda raica kina na veika ena yaco ena siga ena lako tale mai kina na Turaga. Cava soti ena yaco ena gauna oya? Luka wase 21, tikina 26 kei 27, ni rogoca vinaka. Ena kania tedra na tamata ena rere. Na gauna sa na vakarau lako mai kina na Turaga, ena vakilai tiko na dua na ka oqo. Ena kania tedra na tamata. Na kena ibalebale, sa yali na doudou, sa yali na vakacegu, sa sinai ena bula ni tamata na rere. Baleta na cava? Au sa vakamacalataka oti vei kemuni ena iotioti ni noda soqoni ke. Sa yatayata ko vuravura me vaka na daumateni. Sa tautauwalili me vaka na imocemoce lili. Ena bale ka na sega ni tucake tale. Na ca ni bula e vuravura sa tu edaidai. Eda sa bula donuya sara tu ga na gauna oqo. Ia, na kena ibalebale oya, koya na gauna rerevaki e tiko oqo, e kaya tiko vei keda na iVola Tabu, ni ra sa waraka na veika sa voleka ni yaco e vuravura, ni na veitosoyaki na veika kaukauwa ni lomalagi. Tikina e 27 sa qai kaya, ia era na qai raica na Luve ni tamata ni sa lako mai. Era na qai raica na mata, na Luve ni tamata ni sa lako mai. O, soti au. Ena o. Na matadra, ra raici koya ni lako cake. Na mata ni kai vuravura tale ga ena raici koya. E a lako cake ena o, na mata ni kai vuravura tale ga era na raici koya ni na lako sobu mai ena o. E kaya vei keda na iVola Tabu. Ena kaukauwa kei na iukuuku levu. Au sa tiko oti ke na vica na soqo au dau raica tiko ni keitou se bera ni lako cake i Mori. Na totoka, au sega ni dau lako kina, au dau tu ga, keitou dau cabe cake e dua na delana, keitou se tiko i Bossley Park. Keitou lai sarava ni sa yaco na kena vakacaudrevi na cina ena toba totoka e tu qori. Na serau ni vanua. E sega ni kila o vuravura me cakava rawa e dua na ka me na sivia na kena serau kei na kena lagilagi na nona basika mai na Turaga o Jisu Karisito. Vakatakila ena kena wase 1 tikina e 7, rogoca na ka e tukuna. Raica, sa lako mai ko koya ena o. A baci cavuti tale. Oqo ena ivola ni Vakatakila. O Joni ena yanuyanu o Patimo. E vakaraitaki vua na parofisai oqo. Vakaraitaka vua na agilosi e liutaki koya tiko ena nona volavola. Vola. A qai raica o koya na raivotu. Sa qai vola, raica, sa lako mai ko koya ena o. Na cava sa qai kaya na kena ikuri? Ka na raici koya na cava? Na mata ni lewe vica? Kece ga. O via raici koya se o bese, o na raica. O dau lotu se o tawa lotu, o na raica. O tamata vinaka se o tamata ca, o na raica. Ena sega ni dua ena levea. Qo na ituvatuva sa biuta tu na Kalou ena iVola Tabu. Au vosa tiko ga vei keda ena yakavi edaidai na nona vinakata na Kalou me vakarautaki keda. Baleta Na ka oqo, ena ulunivanua ni veiolive, eratou a lai veitalatala ga kina e lewe 11. Ena nona lako tale mai, era na raici koya na udolu vakaudolu na tamata ena vuravura oqo. Kevaka eda bula tiko me vaka ni sa voleka na kena gauna, ena yaco na siga oya. Au sa nuitaka ni da na katona na veika e vosa tiko kina na Kalou ena veitikina oqo. Na veika ena yaco ena siga ena lako tale mai kina na Kalou. Na imatai, ena lako mai ena yago vakatamata. Eda sa raica oti, na lako mai o koya ena o. Na kena ikarua, ena raici koya kece ga, eda na raici koya kece ga ni sa lako tale mai. Rau sota vakavinaka vata kei na idusidusi e solia tu mai na agilosi mai na ivola ni Cakacaka na kena wase 1. Na kena ikatolu, ena vica na tikina au sa wilika oti ya. Ena lako mai ena o. Na ka eda sa qai wilika oti ga oqo e vakaraitaka o Joni ena iVakatakila. Sa lako mai ko koya ena o. Ia na veiwekani, ena sega ni cala. Tikina 30 na ivola nei Maciu wase 24. Ena qai rairai mai na ivakatakilakila ni Luve ni tamata mai lomalagi. Na gauna sa na kacabote mai kina na o, ena dua na siga, kaya tiko vei keda na iVola Tabu. Ni kila na nona basika mai na Turaga ena vuravura oqo, kaya tiko vei keda na iVola Tabu, ena lako mai na icadrocadro ni siga. Ena basika mai ena icadrocadro ni siga. Ia ni sa na kacabote mai na kena rarama, e uasivi cake na rarama oqo mai na rarama ni siga. Na cava sa na qai yaco e vuravura, e kaya tiko vei keda na iVola Tabu ena tikina oya? Ena qai tagi na mataqali vakadua ga e vuravura. Na vosa tagi e vakadewataki mai na vosa vakaperitania na mourn. Rairai kena vosa dodonu me vakadewataki kina vakaviti na rarawa bibi, rarawa titobu. Sega ni tagi, baleta na tagi e rawa ni da dau tagi baleta ni da levu ni marau. Ia oqo e sega. Na tagi ena caka ena siga oya e tagi ni rarawa. Au taroga, na cava na vuna e yaco kina na tagi? Au rawa ni tukuna vei kemuni na vuna. Meu tukuna vei kemuni na vuna. Na veivutunibera. E lesu na vakasama. Ena gauna era sa raici koya kina ni sa basika mai na veio ni lomalagi, sa qai lesu na vakasama. Isa. O yau. Au a lako cake ena noqu motoka, au muria cake na sala oya. Au lako ena valenilotu ya mai Penrith. Au lai sarava sara ga na ka oqo, au raica ni vakamacalataki ena iVola Tabu. Au vakadinadinataka na ka kece, baleta au vakabauta na iVola Tabu. Au a qai nanuma meu wawa wale ga vakalailai, baleta e so na ka lailai e vakavo vei au. Au sa bera. Veivutunibera. Qo na vu ni tagi. Na veiwekani, me vukei keda na Kalou me da kakua ni tagi. Baleta mai na yasana kadua era tiko kina e dua tale na iwase levu. O ira oqo era sega ni tagi, era marau. Baleta sa yaco na vosa ni yalayala. Era vakarau taura na kena isau ni veika rarawa era a dau sotava tu. Ia o ira na marautaka tu na ka ni bula oqo. Na kena soqo, ra lako tu na kena veivale, na vale ni danisi, na vale ni gunu, na vale ni sara yaloyalo, na vanua ni qito. So na veivanua oqo, au sega ni kaya ni vanua ca, ena rawa ni yaco kina ena so na gauna ena veivanua vinaka. Ia oqo e wele sara ga vakadua na tamata ena veika vakayago ni vuravura oqo, era qai guilecava kina na ka bibi duadua. Vakaraitaka tu vakamatata na Kalou ena nona vosa ni o Jisu ena lako tale mai. Rogoca na tikina e tarava. Tikina e 31. Ia, ena talai ira na nona agilosi ko koya kei na davui sa rogo levu, ka ra na vakasoqoni ira vata na nona digitaki mai na mata ni cagi e va. Sa raica, dua na ka vakaloloma e kainaki tiko na tikina oqo. Sa yaco na veidigitaki. Nikua, o ni na wilika na wase 13 na ivola ni Maciu, o ni na kunea kina na vosa vakatautauvata ni lawa ni yavi. E balaiwai na lawa ni yavi. Ia na gauna sa dreti mai vaqo, na veimataqali ika kece ga. Ika savasava kei na ika tawa savasava. Era qai dreti mai vanua. Ni sa yaco mai vanua, o ira na dauniqoli era qai mai digitaka. Qo na vosa vakatautauvata ni vakataotioti kei vuravura. Na Kalou sa na qai digidigi. Sa qai tukuna, au kila ira tiko na noqu. Veitalia ga nodratou lai lotu. Veitalia nodra cau i valenilotu, au sega ni kila. Au kila ira tiko na noqu. Sa qai digitaki ira. Era maroroi, qai kaya vei keda na iVola Tabu, o ira na ika ca era sa qai visa. Era vakamai. Ira sa maroroi na ika savasava. Sa dua na ka vakaloloma. Ena vuku ni tikina ya, na veiwekani, sa ka bibi na noda vakarautaka na noda bula, meda solia na noda bula vua ena kena gauna dodonu. Sa vinaka meda raica na veika ena yaco ena siga ena lako tale mai kina na Turaga o Jisu Karisito, me vaka au sa kaya oti vei kemuni. Na cava soti? Ni nanuma tiko e vica na ka au a kaya me baleta na nona lako cake na Turaga? Va. A cava eda sa wilika mai na iVola Tabu ena yaco ena gauna ena lako tale mai kina na Turaga? Na imatai, ena lako tale mai ena yago vakatamata. Kedra maliwa na agilosi. Kena ikarua, eda na raici koya kece ga ni sa lako tale mai. Ni da raici koya, tamata ga da dau raica, na yalo ni sega ni rawa ni raica. Kena ikatolu, ena lako mai ena o. Kena ikava, ena lako dina mai. Da raica tale mada na nodra itinitini na tamai, na dautalaidredre. Sa vakaraitaka vakamatata vei keda na iVola Tabu ni na yaco dina na siga oya. Au vakauti kemuni mada vakatotolo oqo ena iotioti ni vola ena iVola Tabu, na ivola ni Vakatakila, me vaka na raivotu e vakaraitaki vei Joni mai na yanuyanu o Patimo. Ena wase 6 na ivola ni Vakatakila, tekivu ena tikina e 14, oqo na ka e kaya, ni rogoca. A sa lako tani yani na lomalagi me vaka na ivola balavu sa vivigi vata. Vaka na ivola i vivigi. Au nanuma vinaka tiko oqo na gauna, na noda gauna mai Viti, ni se bera ni lako yani na veiyaya vou ni kana, eda dau vakayagataka na ibe ni kana e tali vakaviti. Sa dau oti na kana, qai vivi, e kiki. E kiki na ibe ni kana. Sa raica na ka e vakayacora na Kalou. O koya ena kikia. Ena viviga na lomalagi. Ia vakaraitaka vei keda na iVola Tabu, tukuna o Joni, dua na gauna o koya e a kau ena ikarua ni taba ni lomalagi. Na kena ibalebale oya, e tiko e tolu na itaba ni lomalagi. Na imatai, na ikarua, na ikatolu. Na imatai ni taba, na nodra itaba ni lomalagi na manumanu vuka. E vakatokai tu me atmosphere. Vanua oqo era dau vukaca na waqavuka, e tiko kina na cagi vinaka, na oxygen. Na ikarua ni taba ni lomalagi, oya na itaba ni lomalagi era tiko kina na kalokalo kei na vula kei na matanisiga, na starry heaven. Na ikatolu ni lomalagi e tiko kina na parataisi ni Kalou. A cava e kaya vei keda na iVola Tabu ni tikina oqo? Ke o ni na raica na iVola Tabu vakaperitania, a sa lako tani yani na heavens. Sivia na dua. Cava na vuna ya? E kikia na Kalou na imatai ni taba ni lomalagi kei na ikarua ni taba ni lomalagi, baleta e dua na leqa e tiko na lomalagi oqo. Na idre vakalivaliva ni vuravura. Na power of gravitation. Na ka kece e lutu e dau tau ga i ra. Na ka o viritaka cake, vakacava na kena levu, na waqavuka e lutu ga mai ra. Ni sa kikia na lomalagi na Kalou, sa yali na idre qo. A cava sa yaco? O ira na agilosi vata kei na Turaga o Jisu Karisito era sa na lako mai ena sala sa caramaki me baleti ira na tamata era digitaka me ra beci, era sega ni madua me ra vakatokai me ra tamata lotu, era tawasei ira mai na ka e vakatokai me ka ni lasa, e dokai kina o vuravura. Sa lako sobu mai na Turaga o Jisu Karisito me mai kauti ira. Ni ra sa kau cake, era sega ni dara na isulu ni maliwa lala. Ena sega ni dreti ira na ka oqo. Era sa na lako ena galala, ena ilakolako vakaturaga ki na Jerusalemi vou. A cava sa qai kaya o Joni ena tikina oqo? E vaka na ivola balavu sa veivegi vata, ka sa kau tani mai na nodra itutu na ulunivanua kece ga kei na veiyanuyanu kece ga. Tikina e 15 sa qai kaya, ia o ira na tui kei vuravura, kei na tamata era kena turaga, kei ira na tamata vutuniyau, kei ira na vunivalu mai na koro, kei ira na prime ministers, kei ira na dokai, o ira na ratu, o ira na sir, o cei tale, o ira na tamata qaqa, kei ira kece na bobula, kei ira kece ga na itaukei, era na vunitaki ira ena veiqara kei na veiulunivanua, na veiuluvatu, ena veiulunivanua. Sa raica i vei na kaukauwa kei na dokai? Sa vuka. Na cava e vu ni nodra dro? Na imatai, sa kuretaki na vuravura qai tavivi na lomalagi. Ni sa tavivi na lomalagi, era sa qai qara na vanua me ra dro kina. Era sa qai lai vunitaki ira ena veiqara vatu. E sega ni yaco i kea na ka e kaya na iVolatabu. E kaya vei keda na tikina e 16. A ra sa kaya ki na veiulunivanua kei na veiuluvatu, lotuki keimami ka vunitaki keimami. Na lialia ga dau vosa ina vatu. Ia na yaco mai na gauna, o ira na tamata vuku e vuravura era na vakatokai me ra tamata lialia. O keda tale ga na tamata lotu e rawa ni da vakatokai me da tamata lialia ena siga oya, kevaka eda sega ni vakarau. Baleta ni da na cakava tale ga na ka oqo. Kevaka o ni na lako yani, o ni sa raica e dua sa lai sota tu vata kei na dua na duru ga ni simede ena dua ga na vanua na yasa ni sala oqo. Qai kaya toka na duru simede, sa yadra, bula vinaka. Sa vakacava tiko, vakacava na nomu tu vakatoka tu i ke na siga nikua? Sega ni oca na yavamu. Dua ga na ka eda na kaya, e lialia. Oqo na ka ena yaco na tamata. E sega ni qito na Kalou vei keda. Na cava tale eda namaka ena vosa matata cava eda namaka mai vua, me rawa kina ni vakabibitaka me tukuna vei keda na leqa ena yaco ena vuravura, kei na kena dodonu meda vakarautaka na noda bula, meda lako ena dua na vanua e uasivi cake. Na cava era sa qai kaya? Tuki keimami ka vunitaki keimami mai na mata i koya sa tiko ena itikotiko vakaturaga, mai na nona cudru tale ga na Lami. Kalou e sega ni se bau cudru. Ena yaco na gauna sa na qai cudru kina. Ia, na dua vei ira na bogi sa bera mai qo, au na vakamacala tu vei kemuni ena dua se rua vei ira na ulutaga qo. Baleta na cava? Na cava na vuna era rere kina? Ni sa qai yaco dina mai na siga ni nona cudru. Na taro, ia o cei ena yatidei me na tudei rawa? Sega ni dua. Na duru e sota, e nini sara ga. Sa soro na tamata. Sa bera. Sa tasova na sucu. Sa sogo na katuba. Au via kaya vei kemuni na bogi nikua ni sa tadola tu na katuba kei lomalagi. Ni da se raica na noda Turaga o Jisu Karisito, ni se dodoka tu mai na liga ni veisureti vei keda. A cava e tarova na noda laki tauri koya? Au sa nuitaka kina ni da na nanuma na tikina oya. Aisea wase 25, tikina e 8. Ni sa yaco tiko na tagi, na rere, o ira oqo na lai kaci tiko na veiulunivanua. Rogoca na ka sa qai vakayacora na Kalou ena vosa ni yalayala oqo. Ena vakaotia sara na mate ko koya, Ia na Turaga ko Jiova ena tavoya na wainimata mai na matadra na tamata kece ga. Qo sega ni tamata kece e vuravura, kakua ni taura cala. Sega, baleta ni o tamata lotu sa na tavoya na matamu, sega. Raica na qai tavoya tiko qo. Kevaka e tiko e ke e dua na gone, qai tagi ke, qai sa kaukauwa na nona tagi, qai mani rai davo i ra, qai duka. Kila o cei ena tu cake mai, qai dre cake mai nona itavoi, qai mai qusia? O tinana ga. Qo, na Turaga o Jiova ena dre cake mai na nona itavoi, ena qai qusia na wainimata. Ena kaya vei keda, sa oti na gauna ni rarawa. Sa oti na gauna ni tagi. Kei na nodra vakalialiai na nona tamata ena kauta tani ko koya mai na dela i vuravura taucoko. Ni sa tukuna na ka oqo na gusu i Jiova. A ra na qai kaya ena siga koya, tikina e 9. Raica! Baleta ni sa tadola tu na lomalagi. Oqo na noda Kalou eda sa waraki koya. Vica na yabaki era lako ira dau marau. Era lai mateni o ira dau mateni. Era lako ira dau cakava na veimataqali itovo ca vakavuravura me ra lasa kina. O ira oqo era vosota tu ga mai. Era beci tu. Raica na vosa ni yalayala ni Kalou ni tikina oqo. Era kaya tiko ira, raica oqo na noda Kalou, eda a waraki koya. Raica dua na gauna balavu ni wawa. Levu nodra ilavo o ira na cokadua. Cakacaka vitu na siga, dua na macawa. Ira oqo e sega. Io, ira na sega ni lotu, era lai cakacaka na veicakacaka vinaka, dua na ka na kena tasova mai vei ira na iyau. O ira oqo e sega. A cava na vuna e lailai kina na ka era rawata? Baleta era wawa tiko. Era waraka tiko na Turaga me mai kauti ira ena nodra koro. Sa vakarautaka o koya. Eda na reki ka marau ni sa ia na veivakabulai ko koya. Paula e vakaraitaka dua vei ira na ka ena yaco ena siga oya. Na imatai ni Cesalonaika na kena wase 4, tikina e 16 kei 17. Ni na lako sobu mai lomalagi o cei? Koya na Turaga, ena domo ni kaila, kei na cava? Domo ni agilosi turaga, kei na cava? A raica e tolu na ka. Kaila, agilosi ni Turaga, kei na davui ni Kalou. A cava sa qai yaco ena gauna sa yaco kina na ka e tolu oqo? Ena qai tu cake taumada o ira na mate era sa tu vata kei Karisito. Vica saka vula na yabaki sa oti yani, au se tiko voli mai na noda vanua mai Viti, au a gole ena dua na koro keirau cakacaka voli tiko kina. Mani noqu curu i vale, ratou solia sara vei au vata kei iratou tale vica na turaga. E vica na, dua na joke waimoli. Tawa tiko mai na dua na kena veleti raraba na disi. Vica toka na kena bilo. Lasa kece, iloilo, sega ni lasa, iloilo. Oti qori sa qai mani qiri mai na lali soqoni, o koya au lakova tiko, au vakaitavi kina na soqoni. Sa qai qiri na lali levu. Na veigauna kece ga e tau kina i ra na iuaua ni lali, na meke sa caka ena kedra maliwa na bilo qo. Kaukauwa na kena totolo, kena totolo tale ga ni yavala. Me yacova na gauna e dua vei ira e veidiridiri sara vata kei na joke, kaca sara. Tauri vakatotolo, ke sega e kaca kece. Baleta na cava? E tiko e dua na kaukauwa ena rorogo. Ia ni sa waki vata na rorogo ni kaila kei na domo ni agilosi ni Turaga kei na davui ni Kalou, o vuravura sa na uneune. Me kila o vuravura dau vakadrecike kei vukevuke dau, vuravura dau talaidredre, ni sa lako mai na dauveibuli. Wekaqu, kua ni da kunei ni da tamata dau vakadrecike. Da talairawarawa. A cava sa qai kaya vei keda na iVolatabu ena tikina? Ena qai tu cake taumada ko ira na mate era sa tu vata kei Karisito. A dua na siga marautaki. Rairai dua beka na wekamuni lomani voleka sara. Rairai dua na gone i vale. Rairai nomu itubutubu. Rau a yali ruarua noqu itubutubu. Au sa kaya oti vei kemuni na ka e baleti tamaqu. Siga Vukelulu keirau veibiu. Siga Lotulevu mate. Siga Vakarau keimami sa lai buluti koya. Tinaqu, sa oti noqu vuli mai Fulton, au tara e dua na nona vale vakaviti, au vata kei ira gone vuli. Neimami gauna ga. Matai ga ni yabaki ni noqu lai cakacaka, oti ga e vica na vula, sa mate na tinaqu. Au sa vakanamata tiko na dua na gauna e rau na tucake ruarua mai kina meu sota vata kei rau. Vakaevei o keda? E yalataka tu na Kalou ni na vakayacora na ka oqo. Rogoca na tikina e 18, 17. E muri ko i keda eda sa bula tiko ga, eda na kau vata cake kei ira na, raica, era kau mai o ira mai na ibulubulu, era tu cake mai na ibulubulu, era sa na qai kau cake. Na gauna era sa kau cake kina me ra veitata vata kei na Turaga ena macawa, sa na qai muri yani o keda eda bula tiko ga meda veitata kei na Turaga ena macawa. Ia ena vaka kina, kena ibalebale ena sega ni daro. Na cava ena sega ni daro? Eda na qai tiko vata kei na Turaga me sega ni mudu. Vakacava na leqa? Yali vakadua. Vakacava na rarawa? Yali vakadua. Na veika kece eda sotava tiko i ke, tubu mai kina na lomaleqa, lai cava na noda vakasama. Dua na vosa vavalagi dau vakayagataki vakalevu tiko vei keda na iTaukei, sega ni noda vosa, nodra ga na turaga ni valagi. Stress. Yali vakadua. Baleta ni sa na noda na bula tawamudu, eda sa na lai tiko ena koro e tara na Kalou me noda. Sa vinaka, au via vagolei kemuni ena ka e vakaraitaka o Jisu ena Maciu. Wase 25. Rogoca. Ia, ni rogoca vinaka na tikina oqo, baleta e tiko kina e dua na ka au vinakata meu vakamatatataka vei kemuni, baleta au sa vosa oti mai kina e liu ena imatai ni wasewase. Ia ena siga ena lako mai kina na Luve ni tamata ena nona iukuuku, kei ira vata kaya na nona agilosi yalosavasava kece ga. Ni rogoca tiko na ka au kaya. Ena lako mai na nona iukuuku, kei cei? Ira vata kaya na cava? Agilosi yalosavasava kece ga. Ena qai tiko na nona itikotiko vakaturaga sa vakaiukuuku. Ni rawa ni tukuna vei au e dua na ka eda rogoca tiko mai na veitikina sa oti, sa yali ke sa vakaisosomitaki. Lako mai o Jisu vata kei na cava? Na veio ni lomalagi. O ni kila na o rau a kaya na agilosi. Koya na o me kauta na Turaga o Jisu Karisito. Kauti ira i lomalagi. Qori o ira na agilosi ena kena ikumukumu. E rau dolu vakaudolu, ka oba vakaoba. Na ikumukumu i agilosi e sega ni wili rawa. O ira oqo era vaka na o baleta na kedra vavaku. Era lako mai. Na cava na vuna era lako mai kina? Era a lako mai na gauna ya me ra mai kauti koya. Na cava na vuna era lako mai kina vakalevu vuqa na gauna ya? Au tukuna vei kemuni na vuna, au a sa vosa vakalailai kina vei kemuni ena ka au vakaraitaka na ikarua ni bogi. Baleta sa yaco oti na veivoli. Sa qaqa o Jisu Karisito mai na ibulubulu. Sa noda na kalougata. Sa rawa vua na tamata me vakabulai. Ia era sa baci basika tale mai oqo ena gauna ena lako tale mai kina o koya vakarua. Baleta na cava? Me mai vakavatukanataki na veivoli. Sa mai kauta na vua ni qele. O ira kece na tamata era vakabulai ena vuku ni vakabauta, me vaka ni ra ciqoma na isoro sa dave mai Kalivari. Qo na vuna era lako mai kina na ilala se iwiliwili i agilosi vakaitamera oqo. Sa qai kaya vei keda na iVola Tabu, na wase 25, na tikina e 32. Ia, ena qai soqoni vata e matana na lewe ni veivanua kece ga. Na cava sa na qai yaco? Qo na kena ibalebale o vuravura taucoko. Ena vaka tu na boela, vaka na boela ni wai. Baleta sa raica ni sa lako mai na Turaga o Jisu Karisito, na baqe sa lala, tasova tu na ilavo. Na vei factory sa lala. Na vanua ni qito sa dui sea na tamata. E sega ni qai dua e tiko dei. Era sa veidroyaki. Baleta ni sa lako mai na Turaga ni turaga kei na Tui ni tui. Era sa qai mai qeleqeleni tu na tamata ena vuravura oqo. Ni sa lako mai o koya, e kaya vei keda na iVola Tabu, ena qai soqoni vata e matana na lewe ni veivanua kece ga. A cava ena qai vakayacora o koya? Ena qai tawasei ira vakaudolu. Vica na udolu, veimataqali wasewase. Donu? Cala. Vica na drau na iwasewase. Donu? Cala. Vica sagavulu na iwasewase. Donu? Vica ga. Ni rogoca vinaka. Kemuni o ni tiko rawa. Ni na lako mai na Turaga o Jisu Karisito, ena sega ni mai taroga o koya o lotu cava. Sa dua na ka na noda sakitaka tiko na yaca ni noda lotu. Nikua e levu na tamata era veivalataka ga na ka e baleta na yaca ni lotu. Era besetaka ni vosacataki na nodra lotu. Ni na lako mai na Turaga o Jisu Karisito, e sega ni kila o koya na lotu, au sega ni kaya oqo me sa kua na yaca ni lotu. Oqo eda vakatakilakilataki kina ena vanua sa levu tu kina na veimataqali lotu vaKarisito. Ni na lako mai o koya, na ka ena mai kaya, e vakaevei? O sa muria tiko na noqu vosa. Na noqu vosa tu qo ena iVola Tabu. O sa muria tiko. O na qai kaya vua, io, au lotu vaKarisito. Vinaka vakalevu, na kaya o koya. Ia vakacava o sa muria na ka o koya au vakaraitaka tu ena loma ni iVola Tabu qori? Oya na ka ena qai macala kina, au tu i vei, na imatau se na imawi. Ni raica e rua wale ga na iwasewase. Ia na ka e vakaloloma kina ni vakatautauvatani keda na Turaga. Ena vakatikori ira, na wase ruataka o koya, ko na ka sa qai kaya na tikina e 33. Vaka na ivakatawa ni sipi sa tawasei ira na sipi mai vei ira na me. E kaya na tikina e 33. Ia ena vakatikori ira na sipi ena ligana imatau, sa na qo, kei na me ena ligana imawi. Vei ira na Jiu, e rua na manumanu qo, erau manumanu savasava ruarua. Sa rawa ni da kaya ni qo e vakatakarakarataka na lotu vaKarisito. Na lotu vaKarisito era waraka na nona, au vosa tiko vei kemuni qo baleta niu vosa tiko vei keda ni da lotu vaKarisito. Veitalia ga se da lotu cava. Qo e vosa tiko na ka e baleta na lotu vaKarisito, ena mai wase ruataki keda. Sega ni lai kila o koya na lotu ni Kavitu, se lotu Wesele, se lotu AG, se Katolika, se cava, e sega. Ena rua ga na iwasewase. E dua ena biuti ira, vakatokai ira me ra sipi. E dua e vakatokai ira me ra me. Ia o rau na manumanu e rua oqo vei ira na Jiu, e rau manumanu savasava ruarua. Ia na vuna era vakatokai kina o ira na rua na iwasewase oqo ena manumanu savasava e rua oqo, vakatau mai na nodrau dui itovo. Na sipi e manumanu yalomalumalumu. Dau liu na ivakatawa kei na nona ititoko, era muri na sipi. Era sega ni vakasaurarataki mai valenilotu. E wili vei ira na vosa ni Kalou. Era vakayagataka na daligadra. Era vakayagataka na nodra vakasama. Era kunea rawa ni ka dina oya me vaka na ka era wilika ena iVola Tabu. Era muri. Era muria na veika kece me 100 na pasede, me vaka na ka e tukuna o Jisu e tu ena nona ivola. Ia na me e manumanu savasava. Ia e manumanu yalo kaukauwa. E dre ga nona mua. Ena lako ga me vaka na ka e lewa. E vakatakarakarataki ira era nanuma me ra yaco i lomalagi ena gaunisala ga era digitaka. E rawa ni yaco kina me vakatanitaki na ivakavuvuli e tu ena iVola Tabu. Baleta ni da bulia na veika eda nanuma me da vakatavulitaka. Rogoca na ka e kaya na vosa ni Kalou. Wase 34. Ena qai kaya na Tui vei ira na ligana imatau, Ni lako tani mai ko i kemuni sa vakau, ni lako mai ko i kemuni sa vakau, au na wilika tale. Ni lako mai ko i kemuni sa vakalougatataki mai vei Tamaqu. Mo ni rawata na matanitu sa vakarautaki me nomuni mai na ivakatekivu kei vuravura. Sa oti na nona cavuta na vosa oqo, lako mai. Vosa lekaleka vakavalagi. Come. A cava sa qai kaya na tikina tarava? Ena qai vosa tale ga ko koya, tikina e 41. Vei ira ena ligana imawi, ni lako tani vei au ko i kemuni sa cudruvi kei na bukawaqa, tawaboko sa vakarautaki me nona na tevoro kei na nona agilosi. Lako tani. Lako mai. Lako tani. Au kerea vua na Kalou me vukei au vata kei iko. Baleta ni o sa lako rawa mai na soqoni oqo. Me vukei keda meda rogoca na vosa oqo ena siga oya. Kevaka e dau yaco meda via muria tiko vakatikina na veika e kaya na vosa ni Kalou. Au taroga vei kemuni na cava e vakataotaka meda vakadeitaka edaidai na noda vosa ni yalayala, ni da na muria 100 na pasede na lewa ni Kalou. Me rawa ni da rogoca kina na vosa, lako mai. Sa vinaka. Au via wilika vei kemuni na ka e baleti ira era na vakabulai. Qo na ka e kaya na iVola Tabu, me vaka na ka eda wilika ena ivola ni Aisea na kena wase 14, tikina e 17. O cei vei keda me na tiko ena bukawaqa dau kana voli? Kevaka o ni na wilika na nomuni iVola Tabu vakavalagi, o ni na kunea. E kaya na tikina oqo, o cei vei keda ena vakatarai me lai dabe ena bukawaqa, qai sega ni kati koya ena bukawaqa, qai sega ni kama? Ia na bukawaqa da dro tani mai kina. Ia oqo e so era na kau me ra lai dabe ena yasa ni bukawaqa, era sega ni kama. Qai taroga tiko o koya, o cei? Kena ikuri, o cei vei keda me na tiko ena bukawaqa sa tawamudu? Baleta na bukawaqa e sega ni cavuka. Ia ke o ni na wilika ena iVola Tabu, na bukawaqa oqo e caudre tu ena itikotiko vakaturaga ni Kalou. O koya na nona itikotiko na bukawaqa. E vakama na ivalavala ca. O cei vei keda na vakatarai me lako kina? Rogoca na kena ikuri. Tikina e 15. Ko koya sa dodonu na nona ilakolako, ka sa vosataka na ka dodonu. Ko koya sa beca na iyau sa kovei, na mataqali gaunisala taucoko e kunei mai kina e dua na ilavo se iyau, e kunei se rawati mai na gaunisala ca, e bese ni tara. Qo e okati kina na ka e butakoci, ka e suguti, se ka e veivolitaki vakalawaki. Sega ni via tara. Cava tale? Ka sa bese na ligana ni taura na itautauri ni vere. Ke o ni na raica na nomuni iVola Tabu, o koya ena kuria vaqo na ligana ena iyau e soli vua, ena bribe. Oqo na vosa vakavalagi. Kila, so na gauna da lako mai dua, ai, au vinakata tiko e dua na motoka. Cakacaka tiko beka na turaga drau lai veivosaki qo e dua na kabani levu. Oi, sa vinaka, raica. Solia ga vei au, solia vei au na ilavo qo, 200 na dola. Au na masuka sobu na isau ni motoka qo. Na kena isau dina e 6000. Au sa na solia ga vei iko qo me 4000. Bribe. Veivoli lawaki ca. Kena vanua oqo na koro levu vakataki Sydney. Sa ka ni rarawa, vuqa na gauna da dau tacori tu kina na lewe ni lotu. O keda eda kaya ni da lotu vaKarisito. O keda eda kaya ni da via lako tiko i lomalagi. O ira oqo, kevaka o ni na wilika na kena iVolatabu vavalagi, e via tukuna yani vei ira na ka e baleta na bribe, era qai vakayagataka oqo na ligadra. Ni dua e yalovaka mai vaqo vei iko, a cava e kaya? Io. E sega, e qo na bese. Na tamata qaqa ga ena cakava oqo. Na tamata e vakasui tu na dakuna ena kaya oqo, ena kaya ca. A cava tale? Ka sa tabonaka na daligana mai na irogorogo ni dra. Sa na dau lewai vakavinaka tale ga na daliga. Baleta e dau dave na dra ena vuqa na gauna. E rawa ni dave na dra mai na vanua e lai yaco kina vakamate tamata. E rawa ni dave na dra e valenilotu, na kakase, na vakalelewa. E vakadave dra. Ni sa lako ni dua na marama, na vanua era kakase tiko kina eso, e rogoca ni sa tiko e dua na veitalanoa tani. Vagolea tani na daligana, sega ni vinakata me okati kina. Qo o ira e kaya tiko na iVola Tabu, era vakatarai me ra na curu ira koro ya. Kevaka e sega, rogoca, dravusa kulukulu. Nomu vakanuinui ni lako i lomalagi, vakanuinui na bilo cicila. Na cava tale? Ka sa bobo na matana me kakua ni raica na ka ca. E besetaka sara ga. A cava na ikuri ni ka e kaya na parofita o Aisea ena tikina ya? Ko koya oqo ena tiko ena tikina cecere, au sa kaya oti vei kemuni. Caudre tu na buka. Ena vanua e tiko kina na itikotiko vakaturaga ni Kalou. Qai lako mai na agilosi dauveiqaravi. Qai mai taura na ligana. Qai kaya vua, lako mai ke. Qai rai o koya sa sivi ira kece na kena vo. Qai kau o koya. Toka ga ya na vanua e dabe tiko kina na Kalou. Dabe i ke o koya. Ena sega ni dabe wale ga ena tikina cecere. E vakatarai tale ga vua me rau veivosaki vata kei na Kalou. Sa veivosaki na gusu. O kila vakacava? Rogoca meu wilika na tikina e tarava. Na matamu ena raici koya na Tui ni sa uku cavutu. Siga oya. Kena lagilagi. Ka e sega ni bau tadra se raica vakadua o vuravura. O iko, e vakatarai iko na Kalou. Mo lai dagava. Mo dagavi koya ni sa uku cavutu. Mosese a via kerea me raica na Kalou. Ni nanuma tiko na ka e kaya vua na Kalou. Sega ni dua na tamata e raici au e bula. Qai tukuna vua na Kalou, lai wawa toka ena yasa ni vatu ya. A lai wawa toka o Mosese. Qai lako yani na Kalou, qai lai vakaraviravi ga i ke na serau ga ni dakuna, e sega ni vakaraitaki koya. Ke raica o Mosese na Kalou, mate. Ia na siga oya ena lai dabe. O ira na tamata era vakabulai, baleta ni ra sa tarovi ira tani mai vuravura. Ena idabedabe vakaturaga ka dokai. Na wekaqu, Turaga o Jisu sa tu cake tu ena nona itutu edaidai. Na mata ni katuba ni lomamu. Na iVola Tabu e kaya ena vosa oqo, raica, au sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. Kevaka sa rogoca na domoqu e dua na tamata ka dolava na katuba, au na curu vua ka vakayakavi vata kaya, ka na vakayakavi vata tale ga kei au ko koya. Lewe vica e tiko ena soqoni oqo e vinakata me lai dabe na idabedabe cecere. Lewe vica e tiko ena soqoni oqo e vinakata me raica na Tui ni sa uku cavutu. Lewe vica e tiko ena soqoni oqo e vinakata me vakarautaka na nona bula. E rawa. Raica na veika ca au sa vakaraitaka oti. E rawa. Ena kaukauwa ni Karisito, e rawa. Sa yaco oti na kena veivoli ena ulunivanua mai Kalivari. Sa vo wale ga e dua na ka. O iko mo vakadonuya. E tukituki tiko ena katuba ni lomamu. Ena vakatau ga ena nomu vakadonuya, kevaka e curu o koya me taukena na nomu bula, sa na veisau na bula. Sa na oti na qase vagonegonea. Dua tale kena ivosavosa. Sa na oti na qase yalowai. Sa yawa na yabaki ni bula. Ia na nona itovo ena bula vakayalo, ena bula vakalotu, e dua ga na gone dramidrami. Me vukei keda na Kalou meda loma dina vua, me vakarautaki kina na noda bula. Meda rawata na bula ni sa lesu mai na Turaga. Au sa kerea me dua na noda masu. Neimami Kalou, Tamai keimami mai lomalagi. Keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni ena vuku ni gauna oqo, keimami mai dabe rawa tale me rogoca na nomuni vosa. Vinaka vakalevu nomuni Yalo Tabu e vakararamataka vei keimami na itukutuku. De tiko na soqoni oqo eso e lako tu mai na dela ni lomalomarua. Era kila tu ni dua na yavadra e vuravura, e dua na yavadra vei kemuni. Yalovinaka Turaga, ni vakadeitaka na yalo. Keimami vinakata me keimami vakarautaka na neimami bula, ni ko ni sa lesu mai, keimami rawata na bula. Keimami nanumi ira kina. Era sega ni yaco rawa mai na bogi nikua, keimami masulaki ira tale ga. Tou sega ni guilecavi ira. Tou na dau qarava tiko na misini ena valenilotu oqo. Ni vakalougatataki iratou. Vakalougatataka tale ga na misini kece e tiko ena loma ni valenilotu oqo i Penrith. Sa vakayagataki tiko na kena vakatetei ni kemuni itukutuku. Ni solia vei keimami na golegole vinaka, na neimami lesu i vale. Solia vei keimami na nomuni vakacegu ena bogi nikua, me keimami yadra ni mataka ka tomana neimami qaravi kemuni. Waraki tiko nomuni rairai mai. Oya neimami masu keimami kerea, yaca i Jisu neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni.